Cierra tambe para un rato. Cierra para un rato cierto. Sorry guys. Conhuntamente nan a logra di entrega scol 18 tablets, un donacion di 18 tablets pa asina e muchanan por sigui usa esakinan como ayudo den nan manera di siña. Pasobra nos tur sa cu awor cu nan den cambionan den comunidad, digitalisacion, ta mester media ways, nos muchanan no por simplemente keda busca haya informacion for di buki. Televishon tin hopi mas nesesidat pa nan mes por buska informashon aki di un manera lúdiko, mediante uso di e devicesnan aki manera nan ta wòrdu yamá. Asta e selularnan por hasi uso di esaki. I tur esaki ta ta benefisio di e lèsnan, hasi e lèsnan naturalmente mas vistoso pa e muchanan. Bon, si bo bisa mi por bai atras, e promé kòmpiuternan, esunnan blanko grandi tempu ayá, tabata di aña 1997. Tempu ei segun mi, si mas mi por kòrda tabata Windows 3.1 segun mi tabata bisa, ni Windows a e tabata eksistí e otronan, despues nos a bai over na Windows 95, des tur esei e kambionan ei nos a logra di pasa den nan, naturalmente no den un forma asina struktural asina grandi, pasobra e tabata renegá na sierto lap computers ku bo ta haya regalo aki aya, ta tin un tempu mediante gobièrnu mes ta tin un un proseso di bin ku computers na skol, pero poko poko skolnan riba propio forsa hasiendo uso di koperashonnan pa ku korporashonnan òf negoshinan nan por logra haya nan materialnan di estudio, foral pa ku digitalisashon ku esei ta algo un invershon hopi karo no i naturalmente nos ta hopi kontento ku esaki. Esaki ta un ayuda, nos ta mester un ondersteunend material for di kual e muchanan hayando e lèsnan kisas no solamente for di buki pero tambe via televishon òf via C-touchbord, digibord nan por sigui riba nan propio pace, riba nan propio tempo òf na kas nan por sigui ku e lèsnan aki pasobra tin hopi plataformanan di enseñansa rònt mundu pero ya nos ta mara na hulandes. Òf ingles ku nan mes por hasi uso e tabletsnan aki pa drenta e programanan aki di siñamentu. Ku otro palabra, den klas, si nos ta papia over di, por ehèmpel, di un klas ta papia over di volkaanuitbarsting, e muchanan por wak kiko asina ta sosodé, pero tambe nan por traha despues nan mes un presentashonnan powerpoint òf nan mes un verslagennan mediante uso di tabletsnan aki ku lo fasilitá kon e lès ta wòrdu duna of tambe nan hulandes ta esei kon e ta wòrdu verwerk, kon e ta wòrdu apsorbí pa ku e muchanan mes. Dus esei ta nos ta bai poko poko lòs for di buki, esei ta e intenshon. Ta yega un momento ku kisas buki, skriftonan lo ta algu opsoleto. Nan ta siña, nan por siña type tambe riba e devicesnan aki. Nan por siña tambe traha den grupo i lokual ta mas importante mediante uso di internet, dus gracias skolnan di internet awor. Nan por haya akseso na informashonnan ku normalmente nan no por hasi. Mi ta suponé si, mi ta spera si ku nan no lubidá ku via un tablet no solamente e wega bo por hasi riba dje no, bo mester por lesa artíkulonan tambe òf buska informashon o sea gráfiko òf di lèters pa bo por studia. Esei nos ke hinka den nos muchanan pa nan por sa ora nan bai enseñansa avansá. Kon nan por usa e devicesnan aki pasobra enseñansa avansá mas ku nos ku mi ta hopi ta hopi relevante pa ku e manera di siña aki.